Adika sung sini kok borok bai tini yoga sal pala le mani bisingo kok borok bai kaisa video phurungmania phia ba sai to gana cinti prasan bisingo no khorosai yoga master yoga instructor Suman Debbarmabai bo boso phata rogo bo phrangai tongo ingka kai bo bai kok salai no yoga tamo sini kok dugo kerengjak. Hello Suman. Hello. Lam sogo kok triprawo nung jora rama bagai do. Balai kana hambai ano invite khaima babai. Do sagradi nung to yoga teacher ba yoga sal important to yoga no palanya ni bagai yoga no manna bagai khana phiaba o yoga hunjangai tamo biri bung tangi yoga angkha abo kisa sai khana gari. So yoga chung to tabuk yoga hani jotto nailayo nuglayo ge yoga khabo khailayo tabuk chung yoga ge chung simi chong je o yoga asan nong khaimane he se chung yoga hani saimano chai nong je yoga khaimani ate khine but actually yoga ni je meaning tong mane original meaning inke o yoga abo huge word ni simi phai abo kaisa sanskrit word ar o yoga abo onek kacham kaisa spiritual practice yoga ni meaning chini kok borok bai sana inke chung saimano thansa khaimani chini bubagrani thansa ini sawo abo ati haike no thansa haina nu chawima no so thansa tamono khaina ni chini je shak inke chini je mind mane chini chong mane o chini body bai chini mind no jefro chong thansa wi thango abo no yoga haini sawo inke abo ke ni bukota boyo je suimani haipano yoga no nung practice khena thangke oboni meaning tebo deep simple language do yoga ni mane inge thansa khaimani chini body by chini shak by chini chong mane no jefro chung connect khayo obono no yoga chini sungsai mano boromuni sri langmo yoga bosok nangmani kai tamui nangmani chini society yo yoga chung belai khana nawi tongkha tamui hingke yoga khaike chini sak to kaham no tongo sak no hamri man ulo terap khai jefro yoga ni meaning tebo chung si thangano hingke abo thangai chini je chong mani yo thangoi effect khayo first chung jefro yoga practice khanai abo sagon nuk jangnai chini je sagon anate aru grongong mani chung jefro saiman nai chung jefro yoga asan rong pranayam rong practice khainai hingke chini sak kaham tongo no jefro chung daily yoga khai thango no adi khaite chini je chong mani oborong hami thana hingke chini je addiction rong tong mani gobang ma borok tong chini borok ni bising no chung nugo nanate ya chao addiction rong tongo juag rong nongo o mani rong chung saiman titi bo chung obana control khaimaya tamo hingke chini mind ni sakao chini control kamai thangka obo yoga jefro thainai chung sak tongo no je o mani obo hamia hingke chini thai control phayano o mani no bhage khaina ni hingke obo just simi kaisa interview by kok sawi ang yoga no explain khaimang la yoga abo ti manai abo khaike se siu tabo kahamke ga tabok society o chil borong bisingo yoga khanya ro percentage songnor ro to ga nai kha bosok khai tong bosok nangai tong ang to ambaso tongo to oro ang malaika masa musu je phai yoga sruna phayo engke borong na ade khaino sao yoga tamorong abo tabuk asukke to ang nu gyachini borok rong asukke practice rong khaya yoga rong tamon ke abo yoga sake no ang nu mani je abo religion by connect khayo dharma by connect khayo je abo hindu rong ni hinai ate khai tongota abo nang buino sanamu chungo chini borok no sanamu chungo abo oro kono religion ni kok koroi abo kaisa practice te sana thangke tabuk chini shirt chummani ba chung je bike kamani ba plane kamani abo hindu de takha na thurukcha takha na christian takha abo chung na ya kaisa kaham mani hingke chung o mani no nana nango yoga khaike abo tamong ba chung je ruk agio thange je rug rong ong nai bemari rong nai abo no kashi mano chung sak kaham tongi mano hingke chung kaisa kaham kaisa life no lead khai manai to abo no dharma tuita telang di obono kaham mani hini chongoi obono practice khaina nango chung obo chraji sibida khajana ngako eta nirdisto somoy tongo afar siru khaiga kaham
cerai simi khaike belai keno kaham tamu hingke borok tori thangke tamo jeng kebama mane Phrung rizago cerai fru je jeng serungo abo chini mind o kaham ki ajubi thango example jung je lekha porimani jung jen alphabet serungmani jung abcd dong serungmani abcd serungte jung word by ke shram obon pore bhai ke kok sana nang obo jung serung phayo hingke torma pore jung jemon ki english kok bomang ka hindi kok bomang ka kebama khaimano tabuk masa borok je pori jaya bonon nong kaisa pora lekha Phrwngnai hingke abo ragi thango abo dia je okra borok rong bo serungi maya but afru asuk borok rong confidence man jaya hingke cerai furu hingke klik tongo je furu cerai tongna cerai rong no yoga rong 5-6 years nisimi yoga Phrwngi mano ঠিক আছে kok sana muchung mani angke yoga mane norong ta obota chongli asana hini yoga mane tamo ba phungni simi horjora chung je khayo nana te khai mani obono chung japru bakha bai kaham positive mind khayo obono yoga chafru bo kaham mani no chari haimya bai kaham ni bisingo jefru chung difference siwo kaham mani no jefru chung kaham lamani lamao jefru chung himo obono yoga jo chung jefru office bo kaham ke samung tango discipline oi tongo obono yoga chung jefru kaham ke kok sawo bui bai sitra kok saya bui no putu gia bui bai walaya kaham kesa character jefru develop oi thango obo yoga ni kesa character hini saiman au jora kisani bisingono no kok sumai nang balai ke kaham kok sai thangraka जों बस्कन साला दादा सिदा मुख थांगा मालाय कक सालायनि जरा आं सानफोर नो किसारे बिनि कक गोसारै ओ कक सामर मा पायै तामनि बांगो जरानि कक पादनि बिसिंतै गोबां मा टपिक गोबां मा निउस न सावो के जरा मागै बलायखे हामबाय ताखक समन belai kira hambai nono bo ano opportunity ma bagai tei angani di prasa borok rong ang jot to na invite khawa ke ba jodi rong yoga rong sirna muchungke rong ano contact khaimano ang ambaso tongo malio bostio do belai ke hambai do thank you okay hake chung kok salaikha takhok Suman Debbarmabai bo yoga teacher yoga master tinti yoga salo bo kok bathoni bisingo belai kha kok buslei sawi khna rakha kawan dada buksong tini terus kok sanai ta kaisa belai ke khas hajaknai kok naji yoga borok no tuinai bini brok ni wan sukmani bokrok ni elem basak ungkai bini bakhani wan sukmani beba no thansa